Deh mande sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, atakan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak ndak? Ah, lah iyo. Buah lah abih. Daun lah abih. Ah, kiro-kiro. Awak mancilok. Rumah Bainar. Bainar? Yo. Bainar mano? Itu. Rumah Bainar di muko lapau tu, ah. Di Muaro Tabu? Yo. Oh, rancak tu lah, rancak lah. Banyak apo? Banyak anjia. Yo, yo. Digigik ambo ko, ah. Iyo, iyo, iyo. Di rumah siapo? Ha? Mati net? Ah! Rancak tu. Payah sinan nak jual tai dulu. Ha. Oi. Payah lari ya? Yo. Aha! Atau rumah Mak Karitiang. Karitiang? Yo. Mak Karitiang masih ya? Yo, oi, mantap, betul. Banyak tu. Baju silet gaek lah. Cubolah dek kito sajo. Baju silet ni, bah. Ambo bagala Pandeka Kubang. Urang lalok baduo, ambo lalok surang. Kulik urang rancak, kulik ambo balang. Lamak di awak, katuju di urang. Urang batanam lado, ambo batanam bawang. Kamanalah dia, pandeka duduak ini? Berjanji pukul 8. Pukul 7 belum juga nampak batang idungnyo lagi. Kamanalah dia? Oh, pandeka! Hei! Pandeka Kubang. Kamu belum tahu siapa saya? Ah, siapa kamu? Ini dia angin dulu. Ya. Urang berjaga, saya terkantuk. Urang makan jo sendok, saya makan jo sandok. Ini kau rupanya. Ngapain kalian bercakap-bercakap begini? Tidak manakah dilihat oleh orang? Dia penggak kangen saya. Belum tahu. Ayo, mana Rika? Iyo. Woi, deh, deh, deh. Lah, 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 deh. Weh, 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 weh. Ande, wak ketek baru lah bacakak nyo. latihan. Apo tu? Ko ha, untuak gaek ko ha, mah. Basilek barandai. Silek. Ha, silek. Ha, iyolah. Lah, lamo lo gaek ko lai ko ha. Alah. Iyolah, tadi, tadi lah, latihan lah lu. Onde, alah. Kunci, kunci. Kunci langsuang. Onde, alah. Kunci, kunci. Pilih taruih, taruih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tu gaek, tu gaek. Alah, alah, alah. Onde. Ah, Sidi. Iyo, gaek ah. Iko ambo basobok ah, iko baju silek gaek ko. Di ma basobok di sini? Di dalam lamari, mungkin kiro nampak dek ambo ko ah. Oh, baju silek gaek ko yo? Liek. Oh, iyo. Oh, pernah basilek gaek dulu, gaek? Dulu, katiko gadih-gadih dulu. Gadih gaek dulu? Bujang, bujang. Kok balain penampilan gaek kini nampak mah, ya? Iyo, kan sudah rayo diagiah urang. Oh, iyo. Baju lai baganti, sarawa indak. Baganti sarawa dah. Oh, tapi lai barasiah mah, gaek. Gaek, baa caro baraja silek? Oh, Dika ingin baraja silek. Iyo. Silek tu untuak cakak, Gaek? Indak. Silek tu ndak untuak bacakak guno e doh, untuak mambela diri. Musuah pantang dicari, batamu diilakan. Kalau kan batamu pantang diilakan, kok diilakan? Kena diilakan tu kanai awak. Rancak e mah gaek, rancak diajanyo ka nan ketek-ketek ko mah gaek. Iyo, kadang-kadang nan ketek ko maleh, ndak amuah lo jo baraja. Tapi kalau lai ado panggilan dari batin awak, dari keinginan awak, bisa gaek aja basilek. Lai amuah. Lai sungguah-sungguah ka? Lai. Dika lai sungguah-sungguah. Ko gigi lah tangga-tangga, ko lai ndak cocok cakak ka? Iko ado carito mah, Sidi. Apo carito tu, gaek? Iyo, ka badanga carito gaek ko ah. Iyo. Dulu, gaek pai ka galanggang jo pandeka-pandeka. Katiko itu, Guru! Sabalum kito ka galanggang, Guru, rancak kito cubo agak saketek, Guru. Baa pandapek Guru tu? Alah masak kiro-kiro? Awak raso alah, Guru. Cubolah Guru caliak dulu. Bantuak a nan malangkah nan. Ko nan otot kawek tulang basi. Itulah. Cubolah, cubolah. Cubo saketek dulu. Cubolah saketek. Aduh! Tunggu, aduh, aduh, sakik. Iko namonyo ula mancotok koncek. Ko iyolah padiah, ha. Ko iyolah padiah, ha. Awak mintak pulo, Guru. Awak cubo lu saketek, Guru. Alah, alah, alun tahu nyo sia awak lai. Nak bang retek, Guru. Weh, ayo, ayo, mah. Mantap tu. Hei, hei. Jatuah, Guru, ah. Baa ko, nak baa ko? Wah, itu tak baa tu. Padiah tu. Kini kito, kok iyo pai ka galanggang, pailah Guru lapeh jo ati sanang. Ayo, Guru, Guru, pai, gai. Jadi, Guru di balakang. Iyo, awak ingin Guru kanai tangan tu. Lamo bana. Dah, kito pai, gai. Denai banamo Pandeka Lompong. Urang bagak giginyo ompong. Itulah Lompong. Den nan banamo Pandeka Capek, capek kaki, capek tangan. Ciek kanai kaki den, 10 takakah. Waden nan banamo Pandeka Lidi, tiang patah kanai kaki. Ha. Den nan banamo Pandeka Alam Tabang nan datang dari utaro, nan akan mangaja dunsanak nan di siko. Dah. Ai. Apak jadi bulan Mai tu. Ai, ku nak kurang tahu urang. Eh, manyalonong tu nyo, dia nak tantu adiak galanggang tu. Sakarang gadang ni, yo. Yo, awak dia takkan dapat hitam tadi nah, ada hitam ni lah. Eh, kau tahu? Apa? Pasti bawa dari siko tu, weh. Pasti ilmu kito. Awak tamu sia lawan awak dari siko. Eh, kau nomor uang, kau pangandang awak, kau mah. Eh, ndak buliah dah tu, nak. Bailia nak baluri-luri, mamijak jan bariak, mampeh ndak macam mamacah. Parik paga dalam nagari, kalau urang yang mudiko ka awak lawan, berarti pasti gaduah. Jadi yang ditempatkan oleh Dewan Guru kita itu penonton tidak boleh bicara. Ah, nan rancak kito buek salam-salaman dulu. Ari Karayo. Ah, kini ado kato ciek. Kok jadi yuang buyuang ka pakan, bali tongkak cari sakerek, rotan sarumpun baokan juo. Batua. Daun kumbayang tolong ambiakkan untuak pambungkuih lado mudo. Batua. Jadi juo ka bajalan, usah bacakak nak baok galetek, sopan santun baokan juo. Sumbayang jan ditinggakan, itu bana tiang agamo. Ah, iyo. Nah, kini maaf-maaf dulu. Masalah apa dulu? Salah dulu. Oi, lasuah bana. Ayo, mantap, Mak. Oi, mantap. Ah, itu sidi caritonyo. Ah, jadi, kalau urang anak kini kan maleh baraja silek. Iyo, batua, kan. Kadang ikuik urang, ikuik lo awak. Ah, iyo ndak? Itu namonyo kamariang mancaliak, ah. Nah, itu kini inyo lah fokus. Gaek mangeceknyo mato malalak, di ma ka dapek palajaran. Batua. Mancaliak ka guru. Bayo ka baraja ka? Iyo. Iyo. Nah, sini ulang lah baliak. Ayolah, ya. Kalau ka baraja di rumah, ndak bisa siko doh. Oh, ndak bisa siko. Ndak, ndak sumbarangan sajo doh. Nah, sampai gaek baraja malam ini nah.